Давай листай себе файл на вид. Аламан бәйгенің арғымақтары үшінші айналымда аяқтап келе жатыр. Номер 12-ші.
Сарқай Майын, Олан Хан, Шығыс Қазақстан, Самар ауданы. Олжас Шабандасы, Аптыматы Ақпаян, номер 27-ші, Садыл Қасым Мұқтар, Қалматау, Дұрсәулет, Абай Ақсат ауданы. Арғымақтарымыз, алтыншы айдарында аяқтап, жетінші айдарында келіп қарана келді. Алтыда әлі бөлімден тоқтасып, 25-12-9, 20-15-17 жылдың арғымақтар алты бастап қарана келді. Алда екі ғұрып бар. Жабақаның елге бұлан атынгесі, 1928 Абай Арқат ауылы, Шабандозын тұрмалы, Аптың лақабанды Алаш, 1929 Ермек Байым Олжас, Абай ауданы Қасқабыла қабылы, Аптың атынгесі. Тейқу салып, қолда бұтырайы. Екі жүз жиырма жыл тойында баламыздың көтеріп шаңын бүгін баламыздың шабандоз шап тоқтама барды салып осы алаңнан бергеде қара үзгін ағайын жүйріктерден көз алмаймыз жырдынан өлеңге де көп алмаймыз құлагердей өзінде арғымақтар қалайша шапалақты соғалмаймыз ағайын қолсам қошемет көрсетіп отырайын арғымақтарымыз 8-ші айда Мұндар үрек өзгелері қаларында, қолыптың қаламдар шашаласында, ал шаландыр, бағдысын, сыр білдірме, сөремінің мәрінің арасында, қыланы барлық баптер атын үлгі, баптерім қысы болдыр қапанында, сенің атын алдымен келсе емен, бағындырым 25 шақырымында, қар арқыма қалды да кім біледі, шашаға бір шаң жұқпастан, шап енді қалғандарын шаңға көміп. Арғымақтарымыз арғымақтарымыз соңғы арғымақтарының бел ортасында. Жардан келдің бе? Ай, молодец. Бәйгеге қашаннан бері шауып жүрсің? 6 жыл болды бәйгеге шауып жүргенмін. Неше рет келдің?
Өгіздірмен қойында қайын. Көп бі? Қалай сен басында кішкене ортасында отырдың ғой? Тренер айтты, ортасында ұстап алды, отыра берді. Ортасында отырдың ба? Шетін алып отырды, құрық ауыр шетін алып отыра берді. Соңғы екі ғұрып қалғанда Кем сазайды, кетеверді. Келе бер бәйгеде. Мықты жігіт бол. Бірінші, екінші, үшінші келген шабандоздар. Сен ат жөніңді? Асылжан, үшінші келдің бе сен Асылжан? Иә. Сен екінші келдің, атыңды? Мұқағали. Мұқағали. Ал, құтты болсын. Бірінші, екінші, үшінші келген.